Saviez-vous que Alejandro de Lady Gaga contenait une interpolation d'une œuvre datant de 1904 ? I know that we are young and I know that you may love me, but I just can't be with you like this anymore. Alejandro. Ou bien que Out of Time de The Weeknd samplait Midnight Pretenders de Tomoko Harem. Alors connaît-on réellement l'origine de nos tubes préférés ? C'est ce qu'on va voir aujourd'hui. C'est parti. Bonjour à tous, bon retour sur Popslay ou bienvenue si vous êtes nouveau par ici. Je m'appelle Guillaume et on se donne rendez-vous chaque semaine sur YouTube pour décrypter ensemble les plus grands classiques de la pop musique. Aujourd'hui on se retrouve dans un 4e volet des Pop Versus. On va comparer ensemble ces chansons qui soi-disant se ressemblent. Depuis la création de cette série sur ma chaîne, vous avez été nombreux à m'envoyer des chansons sur Instagram qui vous semblaient similaires. Alors pour cet épisode, je vais reprendre cette liste de chansons que vous m'avez envoyées. On va les écouter, on va les comparer et on va regarder s'il existe réellement des similitudes. Si tel est le cas, on approfondira la recherche afin de voir s'il existe une réelle connexion entre elles, s'il s'agit d'un plagiat, d'une coïncidence ou bien s'il s'agit d'un sample ou d'une interpolation qui a été vérifiée et approuvée par l'artiste. Let's go! Premier round, vous avez été 2 à m'envoyer Bruxelles je t'aime de Angèle et Better Days de Naked. Réécoutons ces 2 bops. On n'a pas les tours de New York, on n'a pas de lumière de jour. 6 mois dans l'année, on n'a pas Beaubourg, ni la Seine, on n'est pas la ville de l'amour. Mais bon, vous voyez, et d'habitude, j'ai l'attitude, même si c'est dur de garder l'espoir quand on n'est pas les premiers. Bruxelles, je t'aime, tu m'avais manqué. Bruxelles, je t'aime, t'es ma préférée. Bruxelles, je t'aime, très levitating ce passage. Tu m'avais manqué, t'es la plus belle, ouais t'es la plus belle. Ok, ensuite Better Days de Naked. J'adore ce titre, il est très disco pop, vous allez voir. Ouais, il y a un truc. Je parle pas du fait que je chante faux, mais je vois ce que vous voulez dire. Better Days est sorti le 24 septembre 2021. Il a eu une petite vie dans les charts, notamment grâce à TikTok. C'est aussi une chanson qui a été remixée par J Balvin. Résultat, top 23 aux US et top 23 au Canada, pays dans lequel il a été certifié platine. Quant à Bruxelles je t'aime, la chanson est sortie le 21 octobre 2021. Donc ça me semble très peu probable que Angèle et Tristan Salvati soient allés interpoler cette chanson, dans le sens où Bruxelles je t'aime est sortie tout juste 30 jours après Better Days. D'autant plus que Angèle avait déclaré à Combini, je la cite, Bruxelles je t'aime est venue lors du premier confinement, donc en mars 2020.
J'avais déjà commencé la mélodie et commencé la prod, mais c'est en réalisant qu'elle est restée loin de ma ville pendant un petit temps que cette déclaration d'amour est née. Ainsi, je pense qu'il s'agit d'une pure coïncidence. Il y a effectivement ce phrasé sur le refrain qui est quelque peu similaire, et puis cette même ambiance pop, nostalgique et joyeuse à la fois. Il y a à plusieurs reprises des progressions d'accords qui sont très proches, mais ce sont finalement des accords très communs dans la musique pop. Dites-moi ce que vous avez pensé de cette comparaison en commentaire, on a besoin d'un mash-up là. Deuxième round, vous m'avez envoyé Be The One de Dua Lipa et Power de Ellie Goulding. Je vous l'avais déjà dit, j'adore Be The One, pour moi c'est l'une des meilleures chansons de Dua Lipa. On va se les réécouter. I see the moon, I see the moon, I see the moon. Oh, when you're looking at the sun. Elle a changé. Oh, but when you're gone, when you're gone, when you're gone. Oh, baby, all the lights go out. You'll be in my heart. Oh, baby, come on, let me get to know you. Just another chance so that I can show that I won't let you down. And I can be the one. Slay. Passons à Ellie Goulding. Painted to pure perfection. We had a real connection. Bodies aching, overtaken. Beautiful lies on a Friday night. Starting to wonder where we lost the magic. Head in the clouds, talking so loud. All I hear is static. I'm not a material dust. Everything in your world just feels like plastic. Wearing your crown is putting me down. You just want the power. You're not really down for love. You just want the power. The power. Ok. Effectivement, Ellie Goulding interpole officiellement Be The One qui lui est sorti en 2015. Même le traitement de la voix et des chœurs semble très proche. Écoutez. Oh, baby, come on, let me get to know you. Just another chance so that I can show that I won't let you down. And Beautiful lies on a Friday night. Starting to wonder where we lost the magic. Lucy Taylor, Digital Farm Animals et Jack Tarrant sont bel et bien crédités sur la chanson. Ce sont eux qui ont composé et produit Be The One. Alors attention, ce n'est pas du tout une mauvaise chose, bien au contraire. Dans la musique, on s'inspire toujours du passé pour créer le futur. Ce sample qui est rejoué a donc été exécuté en toute légalité et j'adore ce qu'on a fait Ellie Goulding. Pour moi, ce sont vraiment deux petits bijoux pop. D'ailleurs, je vous propose qu'on mélange Be The One à Power. Vous allez voir, le résultat est surprenant. Écoutez. En revanche, l'histoire ne s'arrête pas là puisque lorsqu'on regarde les crédits de Power, on retrouve David Paich. Alors, peut-être que vous n'êtes pas familier avec la personne, mais je suis sûr que vous connaissez le groupe dans lequel il a joué. Ce groupe, c'est Toto et forcément, vous avez déjà entendu cette chanson. Alors ce n'est pas spécifiquement cette chanson qui a été interpolée sur Power de Ellie Goulding, mais une autre qui s'appelle Georgie Porgy qui est sortie en 1979. Écoutez. I'm not so systematic, it's just that I'm an addict for your love. No, I'm not chasing paper, and I'm not faking either. Take me higher, or this will expire. Ellie Goulding s'était exprimée à ce sujet auprès d'Apple Music en expliquant que cette interpolation n'était pas volontaire à la base. En réalité, ce sont des choses qui peuvent arriver, le tout c'est d'en rendre compte assez rapidement avant que la justice ne fasse son travail. Voici ce qu'elle avait déclaré, je la cite. Nous avons écrit les couplets au piano, puis j'ai écrit avec Jamie Scott. Jamie a écrit un tas de chansons pour les One Direction, pour Harry Styles. Il a donc fait beaucoup de trucs pop, un putain de pianiste, un bel écrivain et a une voix incroyable. Il s'est assis et nous avions ce truc au piano. Puis quelqu'un m'a dit « Attends, ça ressemble un peu à une chanson de Toto ». Personnellement, je ne savais pas. Nous avons donc cherché et effectivement, il y avait bel et bien des similitudes entre les deux chansons. De Dua Lipa à Toto, c'est ça qui est magique avec la musique. J'adore. Avant de passer à la seconde partie de cette vidéo, n'oublie pas de t'abonner à ma chaîne. On est de plus en plus et il y a plein de surprises à venir. Merci à toi. Troisième round, alors là, je pense que ce sont les deux chansons que vous m'avez le plus envoyées. C'est G.R.L. avec Ugly Heart sorti en 2014 et Little Mix avec Shout Out to My Ex sorti en 2016. Regardons ça de plus près.
et Shout Out to My Ex. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. Yes, I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh, baby, I'm cool, by the way. It's sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Okay, you're pretty, your face is a work of art. You're so good, I'm gonna stay out the dark. Effectivement, beaucoup d'auditeurs et de fans avaient pointé ces similitudes, mais pas seulement, puisque même le groupe en question avait eux-mêmes réagi en tweetant Shout Out to Ugly Heart, faisant allusion au fait que Little Mix aurait rippé leur chanson Ugly Heart. Jade, l'une des membres des Little Mix, s'était d'ailleurs exprimée à ce sujet en interview, en affirmant que beaucoup de chansons avaient des accords similaires avec des textes assez proches, que ça arrive souvent et que ça ne veut pas dire que les deux chansons ne sont pas toutes les deux incroyables. Je suis assez d'accord pour le coup. Je pense que ce qui a vraiment aiguisé ces accusations, c'est le fait que ce soit deux girls band, mais finalement il n'en est rien, il n'y a pas eu de recours à la justice, ou alors peut-être que ça s'est réglé à l'amiable avec des accords tenus secrets. Je suis un peu triste en réalité pour JRR, je trouve que ce groupe avait vraiment du potentiel, et de revoir ce clip aussi, ça nous rappelle la tragique disparition de Simone Battle. Ça laisse un goût amer quand même. Bref, en ce qui concerne les Little Mix, elles remporteront leur tout premier Brit Awards avec cette chanson, puisque Shout Out to My Ex a été sacré meilleur single de l'année en 2017. C'est aussi leur 4e numéro 1 au Royaume-Uni, juste après Cannonball, Wings et Black Magic. Fun fact d'ailleurs, je me souviens lorsque je bossais chez Sony, je les avais rencontrés en backstage. J'avais organisé une rencontre entre le groupe et un youtubeur, je sais pas si j'ai le droit de dire son nom. Bref, elles étaient vraiment adorables. On passe à la suite avec le 4e round, Coldplay avec Viva la Vida et Joe Satriani avec If I Could Fly. Gros dossier, on va se replonger là-dedans. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I hear Jerusalem bells are ringing. Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield. My missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name ever alone this world, but that was when I ruled the world. Je la trouve incroyable cette chanson. Ouais, bon, ok. Dites-moi ce que vous en avez pensé en commentaire. Joe Satriani a décrit la première fois qu'il a entendu Viva la Vida de Coldplay en disant, je le cite, qu'il avait eu l'impression qu'un poignard lui avait transpercé le cœur. Ça faisait tellement mal, à la seconde où j'ai entendu, j'ai su que c'était If I Could Fly. Ainsi, en décembre 2008, il intente un procès contre Coldplay et Capitol Records. Seulement en 2009, les poursuites ont été abandonnées, ce qui indique encore une fois qu'il y a probablement dû avoir un règlement à l'amiable. Alors soit on ajoute les compositeurs au crédit de la chanson pour qu'ils puissent toucher une part du gâteau, ce qui n'est pas le cas ici. Peut-être qu'il y a eu un gros chèque, mais encore une fois, je ne peux pas le prouver, puisque la plupart de ces accords sont parfois tenus secrets. Coldplay va être entre guillemets victime de leur succès, puisque plusieurs artistes intenteront quelque chose envers eux pour cette chanson. Je pense notamment à Youssouf Islam et à sa chanson qui date de 1973, ça s'appelle Foreigner Suite, et c'était enregistré sous son ancien nom de scène, Cat Stevens. Écoutez. The moment you walked inside my door, I knew that I need not look no more. I've seen many other girls before, but darling, heaven must have programmed you. Pareil, ici, il ne semble pas y avoir eu de suite. Viva la Vida a connu un énorme succès à travers le monde. C'est d'ailleurs l'un des 3 plus gros tubes de cette même année, aux côtés de Bleeding Love de Leona Lewis, de I Kissed a Girl de Katy Perry, ou encore de 4 Minutes de Madonna et Justin Timberlake. Le groupe avait d'ailleurs remporté le titre de chanson de l'année aux Grammy Awards de 2009, et lorsque la chanson arrive au sommet des charts aux USA, Coldplay furent le premier groupe britannique à avoir un numéro 1 sur le territoire depuis plus de 10 ans. Le dernier groupe en question, c'était les Spice Girls en 1997 avec Wannabe. On passe au 5e round, vous m'avez envoyé une interpolation que je trouve
trouve très intéressante puisqu'elle défie les siècles. Nous avons une œuvre de 1904 signée Vittorio Monti et Lady Gaga avec Alejandro. I know that we are young, and I know that you may love me, but I just can't be with you like this anymore. Alejandro. Alors effectivement, Alejandro débute avec ce violon qui reprend la mélodie de Chardas, c'est évident. Mais attention, il ne s'agit pas d'un plagiat puisque depuis la mort de Vittorio Monti en 1922, je pense que l'œuvre a dû très certainement retomber dans le domaine public. Je pense qu'avec Alejandro, elle s'est aussi inspirée d'autres chansons beaucoup plus récentes. Je pense notamment à La Isla Bonita de Madonna, à Fernando de ABBA, Elle avait d'ailleurs cité cette chanson comme étant l'une des influences principales de Alejandro. Il y a aussi quelque chose de très Ace of Base sur ce titre. Je me rappelle la toute première fois où j'ai entendu Alejandro, c'était sous sa version démo, qui était déjà très tubesque. Écoutez. Toute cette histoire me fait aussi penser à Maroon 5 avec Memories. Ici pareil, le groupe s'est inspiré de Johann Pachelbel avec une œuvre qui date de 1680. Écoutez. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories. C'est donc la fin de ce nouvel épisode des Pop Versus. Dites-moi en commentaire si vous êtes chaud pour une partie 5. On se retrouve très vite dans une prochaine vidéo. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne. On est déjà à plus de 40 000. C'est juste incroyable. La chaîne n'a même pas un an. Donc merci à tous du fond du cœur. Je vous souhaite plein de bonnes choses. Prenez soin de vous et à très vite. Ciao.